ada packagingnya, jadinya aku lupa ngambil dan ada di situ. Aku waktu itu pernah beli di Jepang. Itu ada license Disney. Aku ketemu ini tuh kaget banget. Oh ya, by the way, ini tuh emang gak slow ya, tapi ini udah rare banget karena udah nggak ada orang yang punya. Yang kelima, yang kelima, kalau kamu bisa buat squishy, kamu mau buat apa? Aku pengen buat squishy Punimaru Animal Donut sama unicorn yang galaksi tapinya. Itu loh yang kata by Toy Box Shop yang galaksi tapinya. Yang keenam, squishy yang menurut kamu binatang. Aku bakalan pilih 3. Yang pertama, aku punya kelinci. Sebenarnya masih banyak, tapi aku pilih 3 aja. I Bloom Bunny, Angel. Ini belakangnya ada Angel. Aku punya warna ungu. Next, kucing. Ini kucing bisa berdiri, lagi megang hati. Next ada panda. Pertanyaan yang ke-8. Maaf, pertanyaan yang ke-7. File DIY squishy. Aku nggak pernah bikin homemade squishy, so jadinya aku ya gitu deh. Aku nggak bisa. Aku sebenarnya bisa, tapi nggak. Sebenarnya pernah buat, tapi itu fail banget dan udah aku buang. Yang ke-8 yaitu squishy yang sering saudara squish, yaitu aku punya common ini. Jadi saudaraku tuh sering nge-squish yang common daripada yang license, soalnya saudaraku juga tak punya squishy, jadinya tahu lah kalau dia tuh jarang nge-squish yang license. Oke, agak fokus. Next, yang ke-9, squishy yang mau dimakan. Aku belum karena ini tuh kayak gak ada kan buktinya kalau donat tuh galaksi. Kalau ada pasti aku bakalan beli nyobain. Pasti kayaknya gak bakalan ada, bener. Ya mungkin sih orang sebagian tahu ada yang pernah nyobain donat galaksi. Yang ke-10, squishy yang dikasih teman, saudara, sepupu atau siapa atau blah adalah ini aku dikasih teman aku. Gufius Easy Cafe. Ini aku pernah dikasih karena dia tuh udah nggak suka. Nah, itu dia squishy crazy tag dari aku. So don't forget to like, subscribe, and don't forget to comment. So kalau kalian suka video ini, jangan lupa untuk like ya, biar kalian malah tambah suka video ini. Dan jangan lupa untuk subscribe kalau kalian suka channel ini atau video ini, dan kalian bakalan bisa nonton sepuas-puasnya. Bye, see you next video.